sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe ya. Sekarang like, comment, subscribe ya. Kita makan ayam geprek. Part itu gratis guys sebenarnya. Dan juga ini part 2 ya guys. Kalau nggak di subscribe nggak bakal makan yang sebentar. 1, 2, 3. Kita tidak menyediakan minum. Kalau minum nggak apa-apa sih, kita bisa aja ya. Aku nggak pernah makan yang seperti ini deh. Aku pernah sih tadi. Gimana gitu aku makannya biasa. Terus sampean guys. Oh, bisa aku makan sampean. Terus guys, saya geprek keren guys. Ada minum nggak? Aku udah kepedesan ya. Kepedesan guys. Apalagi aku kan kemarin makan mie samyang cheese guys. Pedesnya pedes tapi ada kejunya. Tapi ini lebih pedas loh guys. Mantap. Nggak tahan. Ambil minum sana. Tangannya nggak bisa nih guys. Dan yang ada yang nyerah dan kalah guys. Aku belum nyerah, dia doang yang nyerah. Aku ambil minum dulu ya. Nyerah. Aku belum nyerah. Kamu udah nyerah kan? Aku belum. Aku kan masih makan. Pedas juga ya guys. Banget. Kamu ya, aku belum. Walaupun gak nyerah, minum juga boleh. Iya, tapi segelas doang. Pedas guys. Padang. Jadi, aku udah kepedesan banget. Jadi sini kamu nggak kelihatan. Ketukar ini punya aku. Kamu yang ini. Bener ya? Pedas. Aku belum nyerah guys. Ini namanya mukbang mie ayam geprek. Panjang banget. Mie Indomie ayam geprek mukbang ya. Namanya. Mukbang. Yang part 2 ya. Part 2 ya. Aku dikit-dikit aja lah. Aku juga. Pedas banget. Pedas banget guys. Gila. Ya. Anak kecil yang di sana aku lihat kuat loh guys. Kita nggak kuat guys. Pertamanya manis tapi rasanya nggak minum aja. Oh, udah kepedasan guys. Cabenya pada banyak lah. Tadi mah sebenarnya dikit aja. Namanya juga challenge. Cari banyak lah. Lihat. Wow, enak. Nggak enak lah. Aku kayaknya sih mau nyerah guys. Enggak. Aku pakai lebih enak nih guys. Aku ambilin ya guys. Enak guys, jadi manis. Kenapa? Guys, pakai kecap aja guys. Udah dikit aja. Biar nggak pedas gitu guys.
Kamu udah nyerah belum? Ayo Belum. nyerah pakai itu. Belum. Ya udah belum, berarti belum. Enggak apa-apa. Soalnya aku Nyerah nggak? Nyerah nggak? Iya. Nyerah nggak? Ya udah. Ambilin dong. Aku nyerah aja deh, Pak. Ayo gitu lah. Aku nyerah, guys. Kayaknya pakai ini nggak nyerah deh, guys. Yuk, cobain yuk. Ya udah. Pakai ini kayaknya nggak nyerah deh aku deh. Ya lah, pakai itu kan udah nyerah. Pakai kecap. Udah, banyak banget. Udah manis. Oke. Ih. Mantap. Dah. Nah, kelas lah aku loh. Ayo guys, makan. Ayo. Adukin. Kamu udah mau nyerah? Ya, aku udah nyerah. Udah Kan guys. udah pakai- Jadi kita semua udah nyerah. Jadi sekarang pakai kecap nggak jadi nggak. Dan sih semuanya udah nyerah. Tapi Daripada masih nggak merah, dimakan, guys. Tuh pakai kecapnya kecap aja. sama dia banyak banget. Elah. Lihat guys. Kalau misalnya itu bumbunya itu hitam guys, terus pedas. Kayak gini ya guys. Gas banget. Pedas banget ya. Set dah. Set aja. Dia kuat loh. Enak pakai kecap itu. Gak berasa pedas guys. Ya, itu kok udah spidol tadi. Aduh guys, aku kegigit cabenya. Kita lihat dulu ya. Sedikit cabenya dia. Karena kita mau makan lagi. Yuk makan lagi ya. Gila lu, nggak makan. Udah, aku makan ya guys. Set. Udah minum berapa kali guys? Udah tahu guys. Sabar ya Harwan. Bentar ya guys, aku ambil tisu dulu. Ini tisunya terus ini guys. Diberantakin Arfan guys. Enak sih. Manis doang. Ambil. Hah? Tuh. Tadi itu aku kegigit cabenya. Ini aku kayak pedas gitu guys, kayak kepanasan gitu. Manis banget. Gak apa-apa, enak lah. Pada pedes kan? Tadi habisin. Habisin. Mau minum lagi guys. Walaupun udah nyerah. Makan ini. Habis itu kenyang. Banyak Makasih. minum. Nyuri dia guys. Cabe. Oh, daun. Udah ya. Udah. Guys, kayaknya videonya sampai ini aja ya guys. Iya, aku nggak. Gimana ya? Biasanya tuh sampai keringetan loh. Aku nggak kuat gitu guys. Aku nggak suka manis, tapi dia kasih banyak manis, jadinya aku nggak suka tuh. Ya Allah. Tapi manis masih pedes guys. Diminum. Iya sih Pak, masih pedas. Tapi dia banyak banget manisnya. Coba kita lihatin kepada pemirsa. Ini tuh. Banyak banget kan? Sampai kayak gini loh. Kayaknya sekarang udah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa
nonton part 1 itu tak tadi Yang tadi soalnya tadi kepencet sama dia, jadi ini part 2 ya. ini part 2 ya, ingetin. Oke. Dan sebelum ini jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jangan lupa Bye-bye. loh, jangan lupa. Bye bye. Dah. Ini sisa mie-nya guys. Jadi ntar kayak kita buang atau kita makan ya guys. Bye bye.